Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар! Уьюгюзге яхшылыкъ. Эфирде «Заманлар гете, халкъ гетмес» деген берилиш. Гьюрметли къаравчулар, муна бугюнгю берилишде биз Уллубий авулну, Буйнакъны тарихи ва бугюнгю гьалы гьакъда лакъырлашма токъташгъанбыз. Буйнагъымны бою да акъ, къотандагъы къою да акъ, емишини къуму да акъ, топурагъы, хуму да акъ, юрекдеги умуту акъ, кёклердеги булуту акъ, сёйлейгенде сёзю де акъ, къонакълагъа юзю де акъ. Тепсисинде ашы да акъ, къаршылама къашы да акъ, гюл байламда гюлю де акъ, гьар яшавда гюню де акъ. Башындагъы ойлары акъ, йыбавлары, тойлары акъ, язывларда хаты да акъ, Буйнакъ деген аты да акъ. Дагъыстанны генг кюйде айтылып гелген юртларыны арасында Уллубий авул инг де белгили, инг де бай тарихи булангъы юртлардан бириси гьисаплана. Орта асруларда бу юрт Дагъыстанны ва гьатта савлай Темиркъазыкъ Кавказны тарихинде гёрмекли ер тутгъан деп айтмагъа ярай. Уллубий авул тарихлени теренинден чыкъгъан булакъ йимик, бугюнлерде де къумукълар оьктем болма ярайгъан оьз тиричи бай тарихи булангъы юртларыны бириси деп гьисаплана. Буйнакъны оьзюню эсгереген кюйде Дербентден аз тюгюл историясы. Великий Македонский Зулкъарнайн даже гелип, бир айлар оьтюп болмай, сонг барып Дербентге къайтара зат этип оьтген деп айта. О саялы да историясы да уллу, бай историясы бар. Ону гьакъындан кёп источниклер айта, Моисей Каган-Гацваци, армянский историк, биринчи «История Агванны» язгъан. Олай Гевонд, история, армянская географияны 17-нчи юзйыллыкъда язгъан. Ва олай Вардан деген армянский историк оьзлени ахтарывларында бу якъларда болгъан ва Буйнакъ шагьарны гьакъындан оьзлени язгъан малуматларында билдире. Олар билдиреген къайдада, Буйнакъ юрт биринчи заманларда бизин къумукъ халкъны тахшагьары болгъан. Уллу Буйнакъны тарихи терен маъналы, терен девюрлеге чыгъып гетеген тарихи бар. Биз юртну тарихин ахтара туруп эсгеребиз, Уллу Буйнакъ деп бизге ерни аты къоюлгъан деп айтып. Буйнакъ деген сёз, Буйнакъ оьзен де болгъан. Гьали бар Къоличи оьзениндей. Буйнакъ оьзен. Буйнакъгъа юртгъа да къалгъан аты Буйнакъ деп. Сонг Буйнакъ ерни аты. Янгыз Дагъыстанда, бизин юртда, Уллубий авулда айтылып къалып къалмагъан Буйнакъ деп. Буйнакъны аты башгъа ерлерде де бар. Башгъа уьлкелерде де бар. Ону учун Буйнакъ деп шу ерде ерлешген халкъгъа буйнакълылар деп айта болгъан. Бизге буйнакълылар деп айтагъан заман гелгинчеге де алда бизге бусурманлар чапгъын этип, Дагъыстанны, Дагъыстанны территориясын завоевать этген сонг, шолар да шунда макан къуруп ерлешгенлер. Шунда гелген халкълар Дагъыстанны елемек учун, Дагъыстанны елеген сонг, Дагъыстанны баш болмакъ учун. Шолагъа шавхаллар деп айта болгъан алда. Араплар бирден гелген. Ери, ерлиги гелген Шавхал деп, аты Герей болса да, Шавхал деп титулу болгъан, къоюлагъан, Герей Шавхал деп. Шолар шунда макан къургъанлар. Шолар шунда макан къургъунчагъа бизде тезги, бырынгъы, эски шагьар бар. Огъар Варачан дей. О шагьарны белгилемек учун, о шагьарны атын билмек учун, шо ерде ерлешгенине, затына, шонда бизде юрюлген раскопкалар болду. 1962-нчи йылдан 64-нчю йыл болгъунчагъа юрюлген эди раскопкалар. Учёныйлар шоланы уточнить этди. Шо Варачан, шо бизден 3 километр оьрде агъачлыкъ ичинде ерлешген шагьар болгъан. Араплар шону бузуп, шону дагъытып, шондан сонг бир уллу центр йимик гьисаплап, о центр болма да болгъан чы дагъы о заманда. Арапланы заманында бусурман динни яйгъан Бойнакъ къаланы Елей, Мерван полководец, 737-нчи йыл. Муну Елевню гьакъындан да гьар тюрлю малуматлар бериле. Особенно историк Гевонд мекенли кюйде яза, арабский полководец Мерван Варачанны елейген къайдасын. Бойнакъ бырынгъы заманларда уьч керен уллу къыргъынлагъа тюшген. Биринчиси, араплар чапгъын этип, бырынгъы Бойнакъ къаланы алгъан заманы, сонг ондан халкъ яйылып, кёбюсю башгъа юртлагъа гетип яшагъанлар. Сонг къайтып гелип, Бойнакъ юртун оьзлени янгыртып къургъан. Гьали бу сагьат ерлешген еринде къурулгъан араплардан сонг, араплар елеген сонг, янгыдан Бойнакъ юрт. Сонг да Бойнакъ деген аты неден алынгъан эди? Ну, Бойнакъ деген бу юртну атын гьар тюрлю булай къарасакъ, легендалар, мифлер булан алып къарасакъ, гьар тюрлю затлар да айтылына. Всякий легендалар, мифлер, легенда, миф кюйюнде къалына. Аслу огъар тергев береген зат кёбюсю исторический источниклер. Исторический источниклерде айтгъанда, булай алгъанда, Бойнакъ оьзю бырынгъы тюрк тилден гелген сёз, боюн, бод деп айтып, шо англата халкъ, племя, тухум, уллу тухум, уллу халкъ деген маънаны бере оьзю шо сёз. Ону гьакъындан бизге бу сагьат вакътиде ишлеп турагъан къумукъланы культурно-просветительское бюрону башын тутгъан Камил Алиев арив оьзюню китабында суратлап яза. Бизин юрт уллу тарихи булангъы юрт. Бу затны гечи ёлну уьстюнде токътагъан юрт. О саялы да мундан Европагъа барагъан, Россиягъа барагъан, башгъа тюрлю Ирангъа, о якъгъа барагъан бары да элчилер, бары да гьукуматны вакиллери оьтеген саялы кёп ёлугъувлар, кёп танышлар болгъан юрт. Лап артдагъы пачалыгъыны, шо гюнланы пачасыны лап артда болгъан пачасы, шогъар да Алп Илитвир деп айта болгъан дей. Шону да араплар гелгенде оьлтюрген деп языла. Вот. Шо ерни шулар оьзлери де арив гёрюп, болма ярай, шунда макан къургъан. Бизге бойнакълар, бойнакъ бийлер деп, бойнакъ да тюгюл чю бийлер. Бийлер гелген халкъ. Олагъа айтыла бийлер деп. Къурайыш тайпадан деп, Къурайыш къавумдан деп айта олагъа. Олар Пайхаммарны, алайгьиссалам, къавумундан гелген тайпа болгъан булар. Мунда бийлер де болуп, шавханлар да болуп, Пайхаммар къавумундан гелген, Къурайыш тухумдан болгъан бийлерибиз де болгъан халкъыбыз. Шоланы къабурларда бу ерде сынлары да бар. Шо сынлагъа язылгъан шолай этип, Къурайыш тухумдан гелген деп. Пайхаммарны тухумундан гелген адамлар болуп, даже жанын шунда берип, оьрде бизде межит, гьатта зияратларда оланы сынташлары бар, шагьатлыкъ этеген. О саялы да олагъа бийлер деп айтып, олардан табыла гелген бийлик Бойнакъгъа. Неге тюгюл, только Пайхаммарны тухумундан гелгенлени бий аты болгъан. Шолай бийлер болгъан юрт алдан берли. Олар военачальниклер, шолар шону елеме де елеп, елеген сонг шунда ёлбашчылыкъ да эте болгъан. Ала болгъан бары да тав юртлардан оьзлер налог да, шолай сакълай болгъан. Халкъны арасында бусурманлыкъны, бусурман динни яймакъ учун, оьзлеге рагьат болсун учун тав районларда шонда къургъан болгъан оьзлени, биз гьали орусча дом правления дейбиз чи. Оьзлени къаласын къургъан болгъан Къумукъда. Огъар Къази Къумукъ дей. Ону переводу да биз билеген къайдагъа, гьюрметли къумукъ, динни яювчу деген сёз деп айта. Шулар шонда язда туруп, къышда мунда гёче болгъанлар. Шолай 40 йылланы узагъында Бойнакъда бийликни юрютюп тургъан шолар. Къайсы тарихге геле олар? Шо бола 1579-нчу йыллагъа. 1079, 1089-нчу йылда оьлген уллу Чопан, Чопан Шавхал. Шо оьлген сонг, 1613-нчю йылларда, 604-нчю йыллардан башлап биз гёчгенбиз Таргъугъа. Шавхаллар къаласын Таргъугъа гёчюрген. Сонг гёчюрген олар къаласын бираз онгайлы болсун оьзлеге управлять этмеге деп айтып, Къазанышгъа. Сонг гёчюрген олар оьзлени къаласын Капиркъумукъгъа. Лап артда да, они когда слагали свои полномочия, орусча айтып къояйым шу ерни. Шонда Капиркъумукъда ахыры оьзлерден полномочияларын слагать этген заманы шо 1867-нчи йылда. Капиркъумукъда шавхаллар шонда уже къойгъан. Гьали шу народное управлениеге гёчгенлер. Военно-народное управление деп айта о замангъа. Шо заман болгъунча, 1867-нчи йыл болгъунчагъа Дагъыстанда баш болуп шолар юрютген. Уллу Бойнакъ, гертиден де, бурунгъу заманда гёрмекли ер тутуп гелген, политика, военный, политика ва военный значениясында оьзюню уллу гёрмекли ер тутуп гелген. Бу барачан Гюнниял гьукуматы булан, пачалыгъы булан башгъа пачалыкълар, Иранны, Персияны, Византияны пачалары иш юрюте болгъан. Неге тюгюл, шо замангъы бу Бойнакъ гьукуматы, царство гуннов гьукуматы гёрмекли ерни тутагъан саялы. Уллубий авулгъа гире туруп, ёл эки тёбени арасындагъы къысхаракъ къысыкъдан оьте. Уллубий Буйнакскийни музейини эки къабакълы бинасы юртну орта майданын хан къаласыдай безеген. Бинаны алдындагъы мармар кюрчюде нарт уландай эретургъан таш белги Дагъыстанны ярлы халкъын ярыкъ, азат яшавгъа чыгъармакъ учун юрюлген къагьрулу, къанлы ябушувларда душманлардан къайпаймайлы къатты чалышгъан, совет гьакимлигини уьстюнлюгю учун жан берген болат рухлу большевик Уллубий Буйнакскийни къагьруман келпетин гиши сукъланардай суратлай. Юртубузда бизин эсли поколенияларыбыз бизге оьзлени савунуна, оьзлени бар заманына гьайын этип, бизге юртда музей болсун, Уллубийни атындан музей болсун деп гьаракат этген адамлар бар эди. Шо гьаракатны сёнме къоймагъанбыз. 1978-нчи йылдан башлап шунда шо музей, как государственный музей, филиал Дагестанского объединённого музея, бугюн огъар Национальный музей Республики Дагестан дей. Шону бир филиалы, 39-дан бириси бизин юртда музей Уллубия Буйнакского деп саналабыз биз. Музейни директору Зайнутдин Магьамматович Магьамматов ярыкъландырывчу ва тарбиялавчу таварих идарагъа хыйлы йылланы боюнда ёлбашчы. Музейни ишин оьр даражада юрютмек муратда гече-гюнюн бир этип чалыша туруп, ол Астраханны, Москваны, Бакуну, Тифлисни, Магьачкъаланы пачалыкъ архивлерини чангында тер тёгюп ишлеген. 1965-нчи йылда Уллу Бойнакъны халкъы жыйгъан харжгъа гёре музейни бинасы къурула. Сонг 1978-нчи йылда Дагъыстан пачалыкъ музейини филиалы гьисапда иш гёрме башлай. 1990-нчы йылда Уллубий Буйнакский тувгъанлы 100 йыл битегенликге багъышлап, республиканы гьукуматыны, районну администрациясыны, маданият министрлигини кёмеклиги булан музейни гиччирек бинасы генглешдириле, янгы экспозиция къурула. Биринчи залыбыз бизин Уллубий Буйнакскийни тувгъан уью, турагъан ери деп, шондан башлайбыз дагъы. Уллубий Буйнакскийни атасы Даниялбек Къарабудагъгент районну наибом Карабудахгентского участка дей дагъы. Наиби болуп ишлеген сонг ол язмагъа, бузмагъа герек болгъан дагъы, охумагъа, язмагъа герек болгъан. Сонг шо заманда болгъан савут-сабаны салгъанбыз, опуракъларын салгъанбыз Уллубий Буйнакскийни атасыны, анасыны деп айтып, опуракъларын, шо заманда гийилеген опуракълар, бешигин, аякъ гийимлерин. Мунда шо заманда къолланагъан савут-сабаланы арасында Уллубий Буйнакскийни сакълагъан къатын, эмчек анасы Суйдукъну, бугюн бу сагьат яшавда бар Сабият деген, Губденде яшайгъан губденлилер, Уллубий Буйнакский шундан ашагъан деп айтып, шо къазанны да бергенлер. Шо къазан да как подлинный экспонат гьисаплана бизде, музейибизде. Уллубий Буйнакскийни атасы Даниялбекни послужной списогу. Мунда Уллубий Буйнакскийни метрикасы бар, берилген, Темирхан-Шураны къадиси берген метрический свидетельствосу орусчагъа язылгъан, бусурман, арапча язылгъан метрикасы да, орусча язылгъан метрикасы да, копиялары. Сонг паспортная книжка, Уллубий Буйнакскийни анасы, эмчек анасы Суйдукъну паспорту. Паспортда, паспортну алагъан заманда, 1944-нчю йылда, оьзюне фамилиянг кимдир деген заманда Буйнакскаяман мен деп, Буйнакская Суйдукъ деп алгъан. 1960-нчы йылда оьлген, 1860-нчы йылда тувгъан. Уллубий Буйнакскийни атасы Даниялбек охумагъа, язмагъа бажарагъан адам болмагъа герек деп ойлашып, биз шунда шо заманда къоллангъан столну да салгъанбыз шунда, шо заманда къоллангъан жанжалны да салгъанбыз шунда биз. Реальный училищеде охугъан сонг Уллубий Буйнакский 2 йыл, ону Ставропольский гимназиягъа чыгъаралар. 1905-7 йылларда Уллубий Буйнакский Ставропольдагъы гимназияда охугъан. Гимназияны япгъан сонг, 7 йылда Уллубий Буйнакскийни чыгъара Тифлисдеги эргишилер охуйгъан гимназиягъа. Музейибиз бизин башлап юртну Уллубийни атындан къоюлгъан гиччидир. Уллубий Буйнакскийни гьакъындан не де аслу малуматлар берилген. Арт вакътилерде Зайнутдин Магомедович ёлбашчылыгъы булан музей генглешди. Ва кёп башгъа юртну гьакъындан, юртубузну культурасыны, юртубузну тарихини гьакъындан кёп материаллар салынгъан музейге. Онда да биз юртну гьакъындан кёп затны билмеге болабыз. Историясыны, тарихини гьакъындан ва юртну халкъы нечик яшагъаны гьакъындан. Шо якъдан, оьзюню ягъындан Зайнутдин Магомедов да кёп уллу къошумлугъун этди, бу сагьатда да юрютюп ишлеп тура, музейде иш гёрюп. 1907 йылдан 1910 йыл болгъунча Уллубий Буйнакский Тифлисдеги гимназияда охуй, муна шу зданияда. Толу ихтияры бола Уллубий Буйнакскийни экзаменлерсиз пача гьукуматны къайсы охув ожагъына сюйсе де охумагъа тюшмеге. Шонда Уллубий Буйнакский сайлай Москвадагъы университетни юридический факультетин. 10 йылдан 1917 йыл болгъунча Уллубий Буйнакский Москвада университетде охуй. Беш керенден де къолай Уллубий Буйнакскийни университетден къувалай, за активную революционную деятельность деп языла документлерде. Охуп битдирмеге болмай. 1917 йылда Уллубий Буйнакский по заданию центра дей. По заданию центра ол геле оьзюню ватанына, Дагъыстангъа, шо ишни юрютмеге, Дагъыстанда революция ишни юрютмеге. Ол бизге белгили активный революционер, известный революционер Уллубий Буйнакский уже Москвада белгили революционерлер булан подпольный иш юрютеген саялы, о заманда олагъа танывлу саялы Уллубий Буйнакскийни йиберген болгъан Дагъыстангъа с целью, с заданием возглавить эту работу в Дагестане дей. Шунда биз Уллубий Буйнакскийни из его личной библиотеки китабы, немис тилде язылгъан, готический шрифт булан. Сонг песни тесмасы, йиби, ол гёзелдиклер салагъан саялы, шо гёзелдиклени сакъламакъ учун тагъылагъан йиби. Сонг паспортный книжкасы, биз япгъанбыз буланы паспортун, гюн ашамасын деп айтып. Музейде бек яхшы онгарылгъан Уллубийни яшавуна, инкъылапчы яшавуна багъышлангъан кёп санавдагъы документлер булан янаша, онда савлай къумукъ халкъны тарихине байлавлу малуматлар да аз тюгюл. Уллубий авулдагъы орта школаны муаллимлерини ва охувчу яшларыны ахтарывларыны натижасында жыйылгъан малуматлагъа гёре тизилген альбомда юртну тарихи гёзден гечириле. Белгили, Уллубий Буйнакский Порт-Петровскийде биринчилей военно-революционный комитет къургъан. Шо комитетни де оьзю председатели болгъан. Порт-Петровскийдеги дав революция комитетини биринчи председатели Уллубий Буйнакский. Шо заманда Уллубий Буйнакский 17 йылда биринчи председатель гьисапда Порт-Петровскийде совет гьукуматны уьст болгъанын объявить этген, билдирив этген. Совет гьукуматны къурагъан заманда, революцияны этеген заманда большевиклер башында Уллубий Буйнакский де булан, Гарун Саидов да булан, Солтан-Саид Казбеков да булан ва башгъалар да булан, шулар этеген заманда революцияны, революциягъа кёп гючлю къаршылыкълар болгъан Дагъыстанны халкъына, алдангъан халкъын, халкъны алдатып, башын тутгъанлар, шулар булан кёп къаршылыкълар болгъан. Болса да, Уллубий Буйнакский оьзюню пагьмусу булан, гьюнери булан, бажарыву булан, оьзюню эркеклиги булан, шо оьзюню йимик эркеклер де оьзюню дёрт де янында къуршалгъан саялы, Уллубий Буйнакский Дагъыстанда, Порт-Петровскийде областной военно-лечебный комитет де къура, ол да ишлей. Дагъыстангъа гелген сонг, Уллубий Буйнакский къышда, февраль айда биринчилей Къумторкъалада, биринчилей Дагъыстанны коммунистлери жыйылып, подпольный обком къуралар. Яшыртгъын обком. Шону бары да бир тавушдан Уллубий Буйнакскийни шогъар председатель этип белгилейлер. Шулар членлери подпольный обком партияны. Москвадан гюч гелегенде, северден гюч гелеген заманда, гелегенде, Уллубий Буйнакский де, подпольный обком бары да членлери де бир болуп, жыйылып, булар совещание къурмагъа гьазирленелер Темирхан-Шурада, гьали бу орамгъа Хизроева дей, шу уьйде оьтгере болгъан булар подпольный обкомну заседаниясын. Военный совет о вооружённом выступлении и свержении горского правительства деп языла документде. Но шо гюн шоланы тутма да тута. Шо бола 14-нчю майда 1919-нчу йылда. Бирев де къачмагъа, чыкъмагъа болмагъан гьалда шоланы тута. Тутгъан сонг Уллубий Буйнакскийни туснакъ уьйге салалар. Бирев олтурагъан, одиночная камера дей. А къалгъан ёлдашларын барын да сала общий камерагъа. 10-ундан, июнь айны 10-ундан 14-ю болгъунча судебный процесс юрюле, суд юрюле Уллубий Буйнакскийге ва ону ёлдашларына. Судда Уллубий айтгъан сёзлер де белгили. Билебиз, Уллубий Буйнакскийни судить этеген, Уллубий Буйнакскийге суд этегенлени составы болгъан. Главный военно-шариатский суд деп айта огъар. Представитель духовенства бар, представитель деникинщины, представитель горского правительства. Вот шулар судить эте болгъан Уллубий Буйнакскийни. Бары да 32 адамны барын да бирче олар гюллелемеге де сюймей болгъан. Оланы барын да судда этмеген. Суддан оланы къыйынларын азат этген. Тек янгыз Уллубий Буйнакскийни гюллелеп къоймагъа да, янгыз Уллубий Буйнакскийге суд этмеге де олар къоркъгъан. Шо заманда шолар этген, жыйгъан заключительный немесинде Уллубий Буйнакскийни де, Абдулмежит Алиевни де, Абдулвагьап Гьажимагомедовну да, Абдурагьман Исмаиловну да, Саид Абдулгалимовну да, Аскар Лещинскийни де гьукму чыгъаргъан расстрел эт деп, гюллелемек деп. Шо судну решениясын да шолар яшавгъа чыгъаргъан 16-нчы августда 1919-нчу йылда. Буланы бунтовщиклер деп санай болгъанлар булар. Халкъны арасында баш гётерив иш юрютегенлер, халкъны арасына разисизлик салагъанлар, къалмагъал салагъанлар деп айтып, как бунтовщиков, не как революционеров, как большевиков, а как бунтовщиков. Шо къайдагъа шуланы гюллелеген. Уллубий Буйнакский де булан башында шу бешиси де шулар. Темиркъую деген станцияда эртен тез, ярыкъ билинеген вакътиде шуланы бронепоездге де миндирип, алып барып гюллелеген. Шу ташда шо заманда шо гюллелеген, шуланы гюллелеген ерге салынгъан, Совет гьукумат къурулгъан сонг салынгъан таш. Бизин къолубузда Уллубий Буйнакский туснакъгъа тюшгюнчеге де, тутулгъунчагъа да, сонг туснакъны ичинде де язылгъан кагъызлары бар. О кагъызлар бары да 17 кагъыз бар. Бугюн бу сагьат бар кагъызлары. Шо кагъызланы лап артда язылгъан кагъызы Уллубий Буйнакскийни муна шу. «Дорогая Тату, пишу в Петровске на станции, в вагоне. Могу быть расстрелян, ничуть не боюсь, я вас люблю, Уллубий». Уллубий Буйнакский Тату Булачга язгъан кагъызлар янгыз Тату Булачга багъышланып къалмагъан. Уллубий Буйнакский язгъан кагъызланы маънасы бугюн бу сагьатда да къоллама ярайгъан къайдагъа язылгъан кагъызлар шулар. Шуланы гьар охугъан сайын, бугюнге де тарыкъ ерлери бар, кёп затлары бар бугюнге де тарыкъ болагъан. Шолай маъналы кагъызлар шулар. Соратниги гьисапда Тату Булач, Уллубий Буйнакский язагъан къайдагъа, «любимая и мою дорогу» деп яза Уллубий. Только Уллубий Буйнакский туснакъгъа тюшген сонг, Шундан чыкъмайгъанымны да билген сонг язгъан Уллубий Буйнакский шо къызгъа багъышлангъан сёз кагъызларында бирисинде: «Мен сени сюемен», — деп. Дагъы кагъызлары барысы да, биринде де ёкъ «сюемен» деген сёз, олай деген сёзлер. Бары да иш гьакъда. О заманда Уллубий Буйнакскийни къызардашыны уланы Даниял, Шанавазов Даниял, Уллубий Буйнакскийни къызардашыны уланы, Жагьан ханымны. Даниялны къызы Патимат бугюн Магьачкъалада яшап тура, Хизри Исаевич Шихсаидовну къатыны. Ону яшлары Даниял, уллусу уланы, гиччиси уланы Уллубий. Уллубийни гьюрметин этип, атасыны атын да къойгъан, оьзюню атын да къойгъан яшларына Патимат. Уллубий Буйнакскийни атындагъы музей Дагъыстан Республикада иш гёреген ерли музейлени арасында инг толумлусу, инг маъналысы демеге ярай. Музейни къуллукъчулары Уллубий Буйнакскийни гьакъындагъы малуматлар булан, документлер булан, ахтарывлар булан дазуланып къалмай, юртну тарихи гьакъында да малуматлар жыйма къаст къыла. Биз бугюнгю берилишибизни тамамлай туруп, музейни къуллукъчуларына оьзлени къыйын ва пайдалы ишинде уьстюнлюклер ёрайбыз.